llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch yn fawr iawn. A Coron Goron. Ie. Gwedwch ni chydig falle am y stori a lle ddath y syniadau a'r cymeriadau hynod yma yn y stori ffantasi. Wel, mae'n stori go gymlaeth. Mae wedi cael ei lleoli mewn byd lle mae gennych chi ddau fath o bobl. Mae gennych chi'r seiri geiriau a mae gennych chi'r dychmygwrs. A mae'r seiri geiriau yn gallu cadnaddu, sef rhywbeth tebyg i gyngeneddu ond llawer fwy pwerus. A drwy gadnaddu maen nhw'n medru mynd i ddychymyg y dychmygwrs a dwy'n tameidiau'r dychymyg. A wedyn beth di'r stori ydy, da ni'n mynd i fyd un dychmygwr. A'r byd hwnnw ydy mychlogyd sy'n anagram o dychmygol. A da ni'n cyfarfod y cymeriadau sydd yn y byd dychmygol yna. Pobl fel Begw Begymidi sy'n rhedeg y dafarn, Chwil Geiban sydd yn byw o bod yn y dafarn, Nen, Tei, Crafaglach, Cadog ei Ddilig, a maen nhw gyd yn cymeriadau. Maen nhw'n rhywbeth hudolus amdanyn nhw gyd, ac eto, yn y gwaith be o'n i eisiau gwneud oedd edrych ar sut mae darllenydd ac awdur, sut mae'r berthynas yna'n datblygu trwy waith, a be ydy perthynas awdur efo'i gymeriadau hefyd, a wedyn mewn ffordd yr awdur ydy'r dychmygwr yn y stori. A allai ti weithio ni pa nofelau falle o rhai nhw sydd wedi dylanwadu arna ti'n feddwl mor greadigol o hyn a mor fel yn y byd ffantasi yma? Wel, y llyfrau dwi wedi mwynhau fwyaf yn Gymraeg ydy llyfrau Robin Llywelyn, yn enwedig o'r Harbwr Gwenydd, Cenfor Gwag a Ar Drywydd y Diwia, Emlyn Gomer a Storiwr John Gower. A pethau Mihangel Morgan a falle, dwi'n mwynhau bod awdur yn gallu rhoi dychymyg mewn geiriau. Dwi'n mwynhau na mond un person sy'n gyfrifol am hynna, sy'n gyfrifol am fynd ar darllenydd i fyd arall. Dwi'n mwynhau'r syniadau yna. A wedyn, beth am yn Saesneg? Os gen ti'n fan o'r science fiction, yr cewri mor yma sy'n gwerthu miloedd? Wel, dwi ar ganol darllen yr Hunger Games, yr llyfrau. Dwi newydd ar ben yr un gyntaf ymlaen. Dwi'n mwynhau pethau fel The Da Vinci Code a... Os oes yna stori gry a bach o ddirgelwch am bach o hyd a lledrith fel gwych. Ond lle mae yna'r diddordeb nawr wedi dod i ti'n... Falle bod o ddim falle yn faes merched i'r raddau yna, di? Na, dwi'n meddwl amdano fo felly, dweud y gwir. Dwi'n mwynhau bod pobl yn gallu... Ti'n cael gwneud rhywbeth wyt ti isio, lle pam ddim defnyddio am bach o ddychymyg a... Dwi wastad i bod fatha pan oedden ni fach. Oedden ni'n cael stori gyda nos cyn mynd i gwely, lle T. Llew Jones neu'r Mabinogi, mae'r pethau fel yna i gyd wedi dŵad ac yn helpu fi, dwi'n meddwl. Felly mae twtch o'r Mabinogi yn hwn? Oes, yn sicr, oes, mae'n meddwl anad, achos dwi'n meddwl mae'r rhan anatod o unrhyw Gymro sy'n ni'n meddwl yr daith na i fyd y Mabinogion. A wyt ti'n mynd nôl i dy waith yn cyflwyno'r Stwn Sadwm bore fory. O, bore fory, galwad colir am hanner awr 5 bore fory, barod i fynd ar yr awyr am 9. Felly, Stwn Sadwm bore fory, a wedyn nôl i gwaith os oes nesaf. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr.